Jadi itu suara dari VX8 Gateron Yellow yang stok. Sekarang gue mau bongkar. Bongkarnya gampang, cuman ada klip di bagian atas bawahnya dan sama sekali nggak ada screw in kayak keyboard Raymond. Makanya kenapa gue lebih milih VX8. Untuk VX8 belum ada foamnya di bagian case dan juga sudah memakai Dr. Board, jadi tinggal dicabut aja secara pelan-pelan. Cara bikin suara keyboard lebih enak sebenarnya nggak mahal-mahal banget, cuman butuh Krytox 205, 2 gramnya cuma 40.000. Lalu ada Krytox 105, 2 gramnya juga 40.000, jadi total 80.000. Untuk switch bawaannya masih Gateron Yellow, dan untuk harga switch openernya ini sekitaran 100 ribuan. Pastikan kalau udah dibuka switchnya dipisah secara teratur dengan top housing, stem ya stem, bottom housing, dan juga springnya ini dimasukkan saja ke ziplock. Cara ngeluk kayaknya semua udah pada tahu ya, tinggal masukin aja Krytox 105 ke ziplock yang isinya spring, lalu 205 dioleskan pada bottom housing, stem, dan juga top housing di bagian kiri kanan top housing. Tinggal copot aja stabilizer di keyboard, karena keyboardnya ini masih flat mount, jadi tinggal di klip atasnya itu tinggal ditekan ke bawah. Selanjutnya, karena stabilizer bawaan dari VX8 udah bagus, jadi tinggal di band aid aja di bagian plate-nya agar nggak goyang. Potong kecil-kecil terlebih dahulu yang jelas sesuai dengan ukuran stabilizernya, dan ditempelkan di bagian atas yang nggak ada cekungan ke bawah. Selanjutnya, kalau sudah dikasih band aid atau hand plus, tinggal pasang kembali stabilizer plate mount-nya. Untuk selanjutnya gue pasang switch pad yang EXPE bahannya, dan ini gue nemu di e-commerce sekitaran 55.000. Cara pasangnya tinggal sesuaiin aja lubang switch padsnya, jangan lubang hot swap switchnya. Jadi karena case yang belum ada foam, jadi gue pakai Eva foam dengan ketebalan 2 mm. Untuk Eva foamnya harganya cuma 5.000, dan gue juga jual di e-commerce hijau, jadi lu bisa cek aja di link di bawah. Tinggal pasang kembali kabel JST-nya yang dari Dr. Board ke PCB-nya. Kalau sudah dipasang kembali kabel JST-nya ke PCB-nya, tinggal tidurkan saja ke case-nya lalu ditekan secara pelan-pelan. Kalau sudah selesai, tinggal dipasang kembali switch yang tadi sudah di loop ke keyboardnya. Lalu sebelum dioperasikan, dicek terlebih dahulu setiap tombolnya di website K-Test, karena di situ bisa ngecek apakah switchnya ada yang bengkok pinnya atau tidak. Jangan lupa pasang kembali top case-nya. Jadi itu aja modifikasi murah
tapi nggak murah juga. Yang penting nggak sampai 300.000. Yang dibutuhkan cuman Krytox 205 dan 105 masing-masing 2 gram di harga 40.000, berarti 80.000. Dan ada switch opener 100.000, ada hand supply 10.000, ada switch pad 55.000, dan Eva foam 5.000. Jadi totalnya 250.000. Udah bikin keyboard jadi lebih enak. Mau keyboard apa aja bisa, karena yang masih keyboard pre-build. Tapi kalau keyboard pre-build yang kalian beli belum ada Eva foam di bagian plate, jadi kalian bisa ngeluarin kocek lebih gede lagi, sekitaran 50.000 untuk platformnya, jadi ya 300.000. Jadi apakah 250.000 atau 300.000 itu worth it untuk modifikasi keyboard? Menurutku worth it kalau yang udah malas ganti keyboard dan udah enak di keyboard yang dipakai. Jadi ngeluarin kocek segini udah bisa dibilang worth it lah. Jadi itu aja. Thank you yang udah nonton, and bye.